kembali ke channel Laila. Kali ini aku mau challenge tipe-tipe orang main slime. Nih, yang pertama normal. Tuh lihat, normal. Wah teman-teman, aku punya slime. Slime-nya tuh bagus, terus edible banget. Bisa dipegang di tangan gitu. Juga bagus, warnanya juga bagus, glossy banget, juga fluffy banget slime-nya ya teman-teman. Wow, bagus banget. Oke, kita lanjut tipe-tipe orang main slime yang kedua. Ini dia yang kedua, baru pertama kali main slime. Ih, apaan nih? Aduh, kok lengket sih? Ih, apaan nih? Ih, kok lengket sih ya? Oke, kita lanjut ke tipe-tipe orang main slime. Yang ketiga, sombong. Tuh lihat tuh teman-teman, aku punya slime. Wow, bagus banget. Ini harganya mahal banget, hampir 1 jutaan harganya. Kalian pasti nggak bisa beli kayak aku. Tuh bagus banget, stretchy banget. Bagus banget. Kalian pasti nggak punya kan? Oke, kita lanjut ke tipe-tipe orang main slime yang ini dia, pamer. Wah teman-teman, nih aku punya slime. Kalian pasti nggak punya kan? Mau megang, nggak boleh. Ini slime mahal, nanti slime-nya rusak. Bagus banget, mahal lagi belinya. Aku belinya di Jakarta tuh slime-nya. Bagus banget. Kalian pasti nggak punya slime-nya. Wow, bagus banget slime. Oke, kita lanjut slime yang kelima. Ini dia yang kelima, sok tahu. Oke, ini sok tahu. Oh, ini ini slime apa? Oh, pop. Ini slime purple fluffy slime. Ini bukan, ini purple jiggly slime, Nay. Bukan, pop. Ini purple itu slime. Oke teman-teman, segitu aja video aku. Kalau kalian nggak suka videonya juga nggak apa-apa. Kalau kalian suka, di like videonya, komen buat tanya-tanya. Teman-teman, kalian jangan berkomen negatif ya. Ini cuman buat hiburan doang. Oke, teman-teman. Kalau kalian mau tanya-tanya ya komen, share and subscribe. Bye bye. Thanks for watching.